Ауаажәлар апатриоттә еиҿкаара Аԥсныҿы алахәылацәа хәажәкыра 3 лымкаала ирзааигәоуп. Избанзар, 15 шықәса раԥхьа ари амш аҽны еиҿкаан алахәылацәа ҭаацәак ирзаҩызахаз аҿарацәа рхеилак Аԥсныҿы. Мҽхакы ҭбаала Аԥсны аҿар еидызкылаз ари аиҿкаара аԥҵан гәыла еизааигәаз ргәазыҳәарақәа шьаҭас иаҭаны. Уи аиҿкааҩцәа дреиуоуп Алиас Аҩӡба. Ҳара ҳҭоурых аҟны, Аԥсны аҭоурых аҟны, иҿыцӡоу аҭоурых аҟны ари акрызҵазкуа хҭысны иҟалеит, избанзар, аиԥш зеиԥшу уаанӡагьы иҟаӡамызт, анаҩсгьы изыҟамлаӡеит, убри сгәы снархьуеит, анаҩс иахьыҟамлаз. Зегь раԥхьаӡа иргылан сара сыхьӡала, шәызегьы идуӡӡан иҭабуп ҳәа шәасҳәар сҭахуп. Иахьа аамҭа ԥшааны шәахаз, иҩбахаз, гәыкала ишәыдысныҳәалар сҭахуп иахьатәи амш. Ари шәара шәымшоуп. Аҿар рхеилак анапхгаҩ иакәӡам, аҿар рхеилак зегь раԥхьаӡа иргыланы алахәылацәа роуп. Убри аҟынтәи гәык-ԥсыкала ишәыдысныҳәалоит, бзиала шәаабеит, ҽаанбзиала шәнеиаат, аныҳәа ду ҳамоуп иахьа. Ауаажәлар апатриоттә мҩазара Аԥсныҿы аԥҵаразы хшыҩҵак рызцәырҵит ауниверситет иалганы арра маҵзура азхызгахьаз ҩыџьа-хҩык арԥарцәа. Ахеилак аџьабаа адызбалаз рацәаҩуп. Раԥхьаӡа аҿарацәа здызкылазгьы, анаҩс адгылара рызҭозгьы Аԥсны аҩбатәи ахада Сергеи Багаԥшь иакәын. Ҳхы ззаҳкуеи ҳәа азҵаарақәа аӡәи-аӡәи ҳаизҵаауан. Аҟынтәи имҩаԥысуаз иара Аԥсны усҟантәи аамҭазы иҟан Аԥсны аҩныҵҟа имҩаԥысуаз аполитикатә процессқәа роума, мамзаргьы аҿар рнапы зларкуа, рхы хырго аҟамзаара ахьрымамыз аума, абас акы иҳаҵанаҳәеит. Уара, шәааи, акы ҟаҳҵап, шәааи ҳаидгылап, иҳалшо хәҷала ақыҭақәа адаҳкылап, араионқәа адаҳаԥхьалап, шәааи абас ҳамчқәа ааидкыланы, абас ус бзиак ҳхы азаҳкып ҳәа, убас раԥхьатәи ашьаҿақәа ҟаҵан, март 3, ари ҳара официалла ашәҟәы ҳанҭагалаз амшоуп. Изгәасымҭар ҟалаӡом, зегь раԥхьаӡа иргылан ахаҵгылара азҭоз, раԥхьаӡа ҳаздызкылазгьы, ҳаилызкаазгьы Сергеи Уасил-иԥа Багаԥшь иоуп. Шьаҟаҵас дҳавагылт, аиаша азыҳәан. Ҳапроектқәа шамахамзар зегь ихы рылаирхәон. Днеиуан аҿар драцәажәон, дырԥылон, убасоуп раԥхьатәи ҳшьаҿақәа шдәықәлаз, анаҩс иадгылаз, ацхыраара азҭаз даараӡа ирацәоуп. 15 шықәса қәра дуӡам, аха ари аамҭа иалагӡаны Аԥсныҿы алахәылацәа аус ду мҩаԥыргеит азуҳәар алшоит. Ахеилак ашәымҭа ианҭагылаз аамҭазы аус рыдырулон зыҩаӡара ҳаракыз 500 проект инареиҳаны. Урҭ рыбжьара жәларбжьаратәи апроектқәагьы, аҳәаанырцәынтәи асасцәа алархәны. Дара реиҿкаара аусураҿы хырхарҭа хадас ирымаз аԥсадгьыли ахатәы бызшәеи рыбзиабара аибааӡареи ракәын. Аԥсныҿы еиҿнакаауаз апроектқәа рхы рыладырхәуан Егры инаркны Ԥсоунӡа аҿарацәа, аҭаацәа агәыҩбарада рыхшара аиҿкаарахь инарышьҭуан. Дара агәра ргон ахылаԥшра бзиа шроуаз азы. Зымҽхак ҭбааз проект дуун арра-патриоттә лагерь. Иазгәасҭар сҭахуп, ари апроект еиуеиԥшым аамҭақәа рзыҳәаны ари апроект рхы аладырхәит 700-ҩык, 800-ҩык рҟынӡа Аԥсны аҿарацәа аҷкәынцәа. Уи 15 шықәса зхыҵуа инадыркны астудентцәа рҟынӡа. Аԥсныҿы алахәылацәа иргәаладыршәеит арҭ ашықәсқәа ирыдҳәалаз ахҭысқәа маҷымкәа. Зегь раԥхьаӡа иргылан исҳәарц исҭаху, абас еиԥш иааз аиҿкаара, урысшәа уҳәозар, искусственно иузеизгаӡом, абриаҟара ауаа неиӡом. Это был естественный ход событий, да, усҟан убри аамҭа иахәҭаз, иаҭахыз, аҿар ргәы иаҭахыз, ишԥарҳәо, ауаажәлар рхеилакқәа, ишԥарҳәо, общественный запрос ҳәа, абарҭ иаҭахыз зегьы еиқәшәаны убыс иҟалеит. Аиҿкаара аганахьала ара, нас, анапхгара бзиа аҟан, аҿар бзиа аҟан, аџьабаа збоз аҟан. Сара иџьасшьоит, аиаша уасҳәап, абыржәы уажәшьҭа, нас, қәрак наҳамҵи, ҳамнеихьеи, ҳнықәла ҳаламгьы, иџьасшьоит иҳалзыршоз, ирылзыршоз абриаҟара аенергиа абарымаз абарҭ ауаа. Раԥхьаӡа инаргыланы исҳәо, акласс аҿы аҵара сыцызҵоз ракәымзар, Аԥсны аҿар закәыз сыздырӡомызт. Актәи акурс аҟынтәи, аҩбатәи аҟынтәи убрахь садрыԥхьалон, есқьынгьы аӡбахә рҳәон. Нас Аԥсны аҿар саннеи, иҟалеит даҽа ԥсҭазаарак, абри Аҟәа мацара унхо акәымкәа, уааигәа-сигәа иҟоу убо акәымкәа, ари Аԥсны зегьы унапы, ишԥасҳәари, уҩызцәа, иудыруа зегьы, уҭынхацәа зегьы ыҟоушәа, избан акәзар, убас еиԥш ҳаусура, ҳаибадырра, иара ҳконцепциа ахаҭа убас еиҿкаан, Ну, Аԥсны аҿа даараӡа мҵәыжәҩақәа дуун уҳәар алшоит. Ахеилак аҵыхәтәантәи аамҭазы инарҭбааны аус ауӡомызт. Аиԥылараҿы иҳәан, аиԥш зеиԥшу ахеилак аԥҵара шаҭаху ҿыц еиҵагылоу абиԥаразы. Даҽазнык аҽеидкылара рҭахызар ҟалап, даҽазнык аиԥш зеиԥшу уажәшьҭа ҳара ҳхәыҷқәа рзыҳәаны. Избанзар, ауаҩԥсы амҩаду мацара акгьы инарҵаӡом, џьоукы ирҳәоит, аҩны идырбароуп ҳәа, аҩны мацарагьы азхаӡом. Ахәыҷы дыззуку акы ыҟазароуп, убра дахьнеиуагьы, ааӡара бзиа шиоуа агәра ганы дыҟазар ан, агәра ганы дыҟазар аб, имшәа-имраҳа, абиԥазаҵәқәа ҳацырҵон, ахәыҷқәа ҳацырҵон, ашьха иаҳгон, ага иаҳгон, аҳәаанырцә иаҳгон, ргәы рҭынчны иҳацырҵон, избанзар, еидгылаз зегьы ҭаацәак реиԥш ҳаибабон. Аҿартә еиҿкаара Аԥсны аҿа аиԥш зеиԥшу ахеилак ҩаԥхьа аԥҵара макьана иаарту зҵаараны иаанхоит. Шьазина Ханагәыԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра.